Majo, mir sinn hei beim Chrëscht doheem, hunn eis hei a sengem Keller e bëssen ageriicht fir Spiller ze testen. Ganz gemitterlech. Jo, ganz gemitterlech, relax esou. Jo, wat hu mer getest? Star Wars Kinect hu mer getest. Jo. Dat hat ech mer kaf wou et erauskomm war. Ech hat awer, wéi dann mat der Zäit esou ass, spillt och nach aner Saachen an hei an do, hat ech nach keng Zäit fir dat Spill iwwerhaapt esou richteg ze spillen. Ech matbruecht, hu mer dat mol hei zesumme getest. Ëm wat geet et? Bon, Star Wars Kinect, also et ass eben de Kinect mat der Beweegungssteierung, da si sou Minispiller, eben och Geschicht mat dran. Dann sou d'Minispiller, zum Beispill Podracer, wou een dann do sou muss fueren, mee dat. Zimlech schlecht. Also wéi mer dat elo getest hunn, do war et eigentlech éischter esou, dass dat net wierklech drop reagéiert huet. Einfach nëmmen d'Äerm no vir halen, dat gëtt da Gas, zréckzéien, dann bremst et. All Lenkbeweegung war vergebens. Also et huet iwwerall dohinner gesteiert, wou et de virgefertege Wee eigentlech war. War einfach war domm. Domm, domm an null. Hätt se kéinten rausloossen. Wat ass nach am Spill? Danzen. Jo, guer net mäi Favorit. Ech hunn do guer net matgemaach. Ech wollt och net matmaachen. Verweigerung. Slacker, Dienstverweigerer. Ok. Danz war jo, wéi de Chrëscht seet, vill an der Kritik. Wat mécht dat mat Star Wars ze dinn? Am Fong huet et guer näischt mat Star Wars, guer näischt mat Star Wars ze dinn. Et ass awer am Spill dran an ech hu mech erbaarmt, dat wierklech duerchzetesten. Ech hunn och wierklech all Lidd duerchgedanzt, si richteg an d'Schweesse komm. Zwou Stonnen. Ah jo, soe mer zwou Stonnen. Zwou Stonnen. Richteg an, jo, do alles duerchgedanzt. D'Lidder, et sinn am Fong original Lidder, just eben mat engem Star Wars Text derbäi. Bëssi, jo, hannendrun geluecht. Sou, wat war et, Britney Spears a Christina Aguilera an alles Méiglecht. Sou Saachen, déi mir guer net dierfte kennen, mee. Nee, am Fong guer net. An esou mat Star Wars Text an e bëssen do hunn ech alt e bëssen do ronderëm gezappelt. Huet bestëmmt witzeg ausgesinn, oder? Et huet richteg gutt ausgesinn, jo. Also wann ee sou e bësse kuckt vun der Kamera hier, wéi s de gefilmt gi bass, dat war schonn éischter eng eleptesch Kris. Eng eleptesch Kris, jo. Wéi dass et Danze war. Mee et muss ee soen, et ass, gesäit schwéier aus. Schwéier? Gesäit schwéier aus, well dat, du muss dat jo ëmsetzen, wat op dem Bildschirm da gewise gëtt. Jo. Dat ass esou Dancing Star fir Aarmer e bëssi. Fir ganz Aarmer. Fir ganz Aarmer. Jo. Also wann een doheem eng kleng Privatparty huet, sou mat bësse Wäin oder sou, kann et zimlech witzeg ginn, mä nee. Nee. Nee, nee. Eindeutig net. Nee. Dann hu mer nach d'Geschicht. D'Geschicht ass eben, spillt hannert den 6 Deeler, dat ass e Padawan beim Luke Skywalker an der Jedi-Schoul an da geet en op verschidde Missiounen. Kampfsystem, ech hunn also ee flott Laserschwäert, voilà, ech hunn dat och an de Grapp geholl an dann domadder e bësse ronderëm gefuchtelt. Jo. Et gouf kee verletzt, si keng Doudeger ginn. Nee. Nee. An. Och fir d'PETA, mir keng Déieren domadder erschloen hei am Keller. Nee, nee. Also mir sinn, mir si ganz déierefrëndlech. Kee Clochard, keen Déier zu Schued komm. Nee, nee. Nee, definitiv net. Wat kann een zu der Steierung soen? Also mir fällt dozou hakeleg an. Also ech muss soen, ech war relativ enttäuscht wéi ech deem Ganzen nogekuckt hunn, well mir hate jo d'GoPro op dengem Kapp installéiert an do huet ee gesinn wat s du mëss, wat de Bildschierm mécht an dat war eigentlech net dat selwecht. Also deng Mouvementer waren net déi, déi de Charakter dee Moment erëmginn huet. Nee, also esou ronderëm fuchtelt, also dass d'Halt vun der Beweegung ass net mat ukomm. Also wann ee mol enker esou gemaach huet oder esou oder enker esou, dat huet en deelweis erkannt, ne. Schleppend. Schleppend, jo. Dofir Steierung kritt wierklech. Also kee Pluspunkt, also definitiv net. Mir hoffen alt mol wann déi nei Xbox erauskënnt mat der Kinect 2, do soen se jo datt d'Beweegung halt besser erkennen, datt dat dann wierklech alles schéin eriwwer kënnt. Eng fléissend Iwwergang. Jo, datt mer wierklech d'Star Wars Geeks Spill kréien fir Erwuessener, well dat heien, dat war. Méi fir Kanner, géing ech mol soen. Also wann ee Kanner huet, kann een et senge Kanner et kafen, mee lo fir Erwuessener ass et definitiv näischt, nee. Nee, also net esou, net esou de Brüller. Hei ass et, Star Wars Kinect. Voilà. Kafen oder net kafen? Net kafen. Net kafen. Net, net den Déngen. Also fir Erwuessener op jidde Fall. Fir Leit, déi gäre Star Wars kucken, gäre Star Wars gesinn, gäre Star Wars héieren, ass dat do net Star Wars spillen. Nee, nee, nee. Da léiwer Controller an, wéi heescht dat Spill scho wéi? The Force Unleashed. The Force Unleashed, den zwee. Voilà, den zwee. Richteg gutt. Dee kann ee spillen, dat ass Star Wars fir Erwuessener, awer net dat do. Nee, Nee. Eindeutig net ze empfehlen. Voilà. Gutt, ech géing soen, dat wier et bis elo. Mer mellen ons da méi spéit nach eng Kéier erëm. Genau, allez. Allez, ciao. Ciao.